Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ngemeko kaKhanyisa Mayo baphulaphuli. Imeko kaKhanyisa Mayo ayikazinzi, ayikabi nasihlahla, ayikabi na direction. Isizathu sokubana ke sitsho uKhanyisa Mayo iKaizer Chiefs ayikamnika imkhomba ndlela zothi ga ngoku ayikacacisi noba yenzani ngaye. Ayekhona kamahlebizi athi imanagement eKaizer Chiefs yarhalela usosimthenge ngokusesikweni kulaa team yakho uKhanyisa Mayo. Iphinde kubekho mahlebizi athi ke kusalindwe nalo mqeqesho uzofika into yokubana kubonakala into yokubana uzawuthini na ngoKhanyisa Mayo, uyeneliseka na nguKhanyisa Mayo. Kubekho into ethi ke ngoku laa team kaKhanyisa Mayo yapha eAlgeria ifumene laa nto kuthiwa i-transfer ban, ayivumelekanga ngaphinde sayina abadlali, into ethetha ukuthi inga-end up imfuna back uKhanyisa Mayo ngoba ayinayo indlela ingakwazi uthenga abadlali kule transfer window, savaliwe nguFIFA. Loo nto ke ithetha ukuthi ingamlanda uKhanyisa Mayo laa team ngoba ayizukwazi uthenga abadlali. Sisiphithiphithi sinjalo ke baphulaphula into ke kaKhanyisa Mayo. Okubalulekileyo apha yinto yokubana ke ngoku iteam efuna uKhanyisa Mayo i-serious ngoKhanyisa Mayo kuzawulunga into yokubana ingqala ikhuphe imali ke ngoku imthenge phaa kulaa team yaseAlgeria, abe iteam yayo ngokusesikweni, abe iplayer yaloo team ngokusesikweni phaa uKhanyisa Mayo. IKaizer Chiefs ke ngokwendaba ke zithande ukufika iyafuna ukumsebenzisa uKhanyisa Mayo, iyafuna ukumthenga phaa eAlgeria uKhanyisa Mayo. Qha ke ngoku kunentetha ethi ilinde uDa Cruz lo uzoba ngumqeqeshi omtsha weKaizer Chiefs afika acacise into yokubana ke uzawukholelwa na kwesi striker songuKhanyisa Mayo before iKaizer Chiefs ikhupha imali iyothenga uKhanyisa Mayo. Ndanombuzo othi ke lapho kuloo ntetha, kutheni na apha uKhanyisa Mayo iKaizer Chiefs yafuna ulinda umqeqeshi onguDa Cruz? Kwezinye iiplayers iyakwazi uzithathela, iyazifanga phakathi ingamlindanga phaa uDa Cruz. Ndaphinde ndanempendulo ekhawulezileyo ethi ezi players zithathwe iKaizer Chiefs engakafika uDa Cruz ayikhuphanga mali, izithathe zizi-free agent. Apha uKhanyisa Mayo lumkele ukuwaste imali yayo imthenge, kanti uDa Cruz luzoba ngumqeqeshi weKaizer Chiefs akazuhambisana nesitayile sikaMayo, yawulilela imali yayo eKaizer Chiefs. Kanti kwezi noba ufika akazifuna uDa Cruz, iKaizer Chiefs yobe ingalahlekelwa nganto ngoba vele izifumene ziyi-free agent. Apha uKhanyisa Mayo kufuneke ibhatale imali aze uKhanyisa Mayo abe yiplayer yeKaizer Chiefs ngoba uKhanyisa Mayo wasayina iminyaka eminintsi nalaa team yapha eAlgeria. Into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs isizathu sokubana ngoku ithi linde umqeqeshi omtsha azothatha i-decision malunga noKhanyisa Mayo yinto yokubana kufuneka ikhuphe imali phaa kuKhanyisa Mayo. Ndiziphendule kanjalo ke mna ke baphulaphula xa bendinemibuzo engaphendulekiyo. Andazi ke kuni uba nawuziphendulela kanjani xa ithi iKaizer Chiefs yona ilinde umqeqeshi azothatha isigqibo ngoKhanyisa Mayo. Kwelinye icala ke kubekho le nto ye-transfer ban kulaa team yaphaya eAlgeria ibidlalelwa nguKhanyisa Mayo, ekungazeki ke noba nje ingazukwazi uthenga abadlali ayizumfuna back na uKhanyisa Mayo kwenzela into yokubana iqhubeleke imsebenzisa, akho mntu waziyo. Ningangena ke baphulaphula ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.